Ыштыме сомыл куаным пӧлеклышаш — тыгай шонымаш дене Йошкар-Оласе икымше номеран художественный школын туныктышыжо, живописец Владимир Мамаев ила. Сӱретчын пашаштыже художественный школ, училище да Чуваш педагогика институтышто налме шинчымаш пеҥгыде негызым пыштеныт. Пӧръеҥ ончыч самырык-влакын полатыштышт тыршен, вара пӱрымаш икымше номеран художественный школыш конден. Тидлан ынде 35 ият лиеш. Картина ведь не просто как бы создается, просто рисуем. Да? Сӱрет-влак тыглай огыт шоч. Ме нуным посна законым шотыш налын сӱретлена. Кажне радына шке ритмже да движенийже дене ойыртемалтеш. Нуным ончен, ятыр сӱретче шке пашажым шочыкта. Но эмоций да кугу кумыл дене сӱретлыме годым нине схема-влак чылаж годым шотыш огыт налалт. Но нуно эре ушышто улыт. Профессионалын пашаже чыла могырымат шот дене шуктымо да чоным почын ыштыме лийшаш. Тидын нергенак мый тунемше-шамычемлан ойлем. В мире мы знаем. Владимир Мамаев школышто сӱрет сымыктыш дене кылдалтше тӱрлӧ предметым наҥгая, шкенжын методикыжым кучылтын экспериментым эртараш йӧрата. Туныктымо пашаштыже эре у йӧным кычалеш. Тыгодым шкежат кидыш кисточке ден чиям налеш. Живописецын ик эн йӧратыме направленийже оласе пейзаж. Кугу тӱткышым сӱретче урем да йоча годсо пагыт дене кылдалтше пӧрт ден тӧнӧжлан ойыра. Тудо мемнам кодшо курымын 15-лымше ийлашкыже пӧртылта. Все, что делаю, все делаю от души. Могай пашалан пижам, чылажымат чон вошт колтем. Мый кызыт шкемым пиалан айдемылан шотлем. Шке нергенем ойлаш гын, мый але марте салон-влаклан ямдылыме да кумыл паша-влакым ойыркаленам. Салон-шамычлан тӱҥ шотышто кече лекмым, шичмым да тӱрлӧ пейзажым сӱретленам. А кызыт тыгай шеледымашем уке. Салонлан ямдылыме, кумыл паша чылажат иктыште. Сандене эн шерге паша нерген каласашат огеш лий. Мыланем кажне паша лишыл, кажне радынам куанен ыштем. Оно же и доход. Город мой, душа моя. Тыге Владимир Мамаевын 45 ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтше ончер маналтеш. Сӱретче тушко 40 наре радынам луктын, мо оҥайже, тышечын 2-3 сӱретше гына шкенжын коллекцийже гыч, молыжым ончер да частный коллекций гыч чумырен. Сӱретчын пашаже-влак Российын тӱрлӧ олалаштыже да йот элыштат аралалтыт. Шып урем, пушеҥге коклаште шинчыше тошто пӧрт да чапле у полат. Чылажат эртыше пагытым ушештара, чонышто шокшо шижмашым ылыжта. Авторын кажне пашаже чын лийше сӱретым ончыкта. Садланак тудын кажне радынаже шӧртньӧ гай шерге. У каждого художника есть какой-то определенный, может... Кажне сӱретчын шкенжын паша планже уло. Мый ала-кунам шкаланем олалан 100 пашам пӧлеклем манын каласенам. Но чаманен каласыман, тышке чыла чумырен кертын омыл. Тыште улшо гыч кугурак ужашыже частный коллекций гыч улыт. Мый пиалан улам. Пашамым йодыт, пашамым налыт. У нас в основном все работы. Мы знакомы с Владимиром Ивановичем уже. Ме Владимир Иванович дене иктывеснам 40 ий наре палена. Художественный школышто, училищыште тунемынна, армий радамышкат пырля каенна. Но вара тудо икымше номеран школыш каен, а мый кокымшыш. Тудо тунеммаште эре ончылно лияш тыршен. Преподаватель семынат йӧратымашым да пагалымашым сулен. Тудо Марий элысе сӱретче-влак кокла гыч олам моторын сӱретлыше мурызо манаш лиеш. Тудын пашаже-влак оҥай улыт. Сказать, что он всегда был таким вот. Оласе сӱрет, портрет, идалыкын кажне пагытшым раш почын пуышо пашаже, чон гыч лекше кажне радынаже шерге. Сӱрет сымыктыш тоштерыште чумырымо ончер кугурак ийготан-влаклан эртыше пагытым шарналташ да шоналташ полша, а самырык-влаклан историй памятник семын лиеш, очыни.